Loire, je te regarde et j'entends, Loire, que tu n'es pas que ce bras bruissant, ce bras puissant, dévalant tout à trac devant chez Julien Gracq. J'entends, Loire, j'entends que tu possèdes mille facettes ou visages, mille tours dans ton sac, telle la prose habile de l'écrivain à l'estomac. Et qu'à ta façon tu sois, toi aussi, pourquoi pas, déesse aux mille bras. Loire, je te regarde et j'entends, Loire, que tu es cette fabrique d'îles de toute taille, ce don archipélique dont ta carte s'émaille. Îles aux noms discrets, tapageurs ou familiers, voire très exagérés, îles creusées des toponymes. Loire, je te regarde comme ce monde à part et comme un monde en soi. Tu es, d'ailleurs, la somme de tout ce qui se passe et de tout ce qui vole dans ton axe, tel cet héron qui, à l'instant, te traverse et survole, gris blanc, très élégant, sur fond d'arbres vert sombre, ou bien ce cormoran qui tire droit devant. Loire, je te regarde et j'entends, Loire, que tu es cette myriade de bancs de sable que tu modules et modèles de tes mains et doigts d'eau, courbure de niveau, sculptrice infatigable, pourvoyeuse de sable, de bancs naissants, bancs émergents, juste affleurants, bancs qui dans un lacis s'échelonnent depuis chalonne jusqu'ici, et parfois s'étendent sans limite, à l'étiage d'été quand tes eaux se recentrent, contraintes ou contrites, ou lorsqu'elles se retirent. Si je te personnifie, Loire, ce n'est point pour les besoins du poème, ni céder au dilemme de quelque troubadour, oiseux en mal d'humour. Mais parce que je me fie à ce que je vois et vois, au cours que je tutoie depuis presque 2 mois où je vis près de toi. Si je te personnifie, Loire, c'est bien pour te louer et te rendre grâce, et non pour célébrer ce louer qui coule à Rochefort et sur lequel je passe. L'école ne serait pas ton fort, buissonnière nature ou sauvage caricature. Loire, je te sens, Loire, bien avant de te voir, odeur d'eau et de vase, odeur d'algues et de sable, parfum de fleurs agrestes, odeur fraîche de Loire.